Bienvenidos señoras, señores. Yo soy Ju de JuliJu y you're watching Comida con Ju. Bueno, hoy we're gonna try to make pan de papa y queso. No sé what it is, pero I'm gonna try to make it and see how it tastes like, because I never tried it. And Juli's gonna be the judge of that in the end. Ahora, ingredientes. Primero, harina, 90 grams, and lechita, 55 grams, y melted manteca, 10 grams, y una chiquita cuchara de sal, y una papa that is boiled, calentito one, and 2 cucharas de big cuchara de mayo. Y queso, prefiere queso de mozzarella, queso, pero queso cremoso or otra queso should do just fine. Sí. If not, Jay, if you're teaching how to cook. I'm not teaching, I'm just saying, giving you information. It's up to you to try. Bueno chicos, I tell you the ingredients and let's get right into it. Bueno, primero, harina. Bueno. Segundo, Francia. Lechita. Y manteca. Qué rico manteco. Ahí está. Esta chiquita is left for later when we are frying back and forth. I need to hold it. Bueno, ahora un pedacito de sal. Ahí está. Una más because yo soy coreano. With the hand, mi amor. Primero I do with this cosa. No me gusta my hand getting so sucio later. I cannot take it off so easily. Sonrisa para la cámara. This reminds me of making a pizza masa for primero time. So many times I wasted all the masa because I was using the masa for fideos. Yeah. Como like pizza, ¿sabes? Yeah. Ahora I need to put it on the plastic wrap. Yo tengo mucha pasión because I'm sweating in my corazón. Ay Dios, qué tonto que sos. Bueno, así. Ahí está. Ay. Ay. No miras así. A ver, we do it like this. Y 1 hora en heladera, no helado, heladera. 1 hora listo. Ahora, time to do pizzeria. Un poquito de coso. What are you gonna do, mi amor? Masa la masa. Masa nesa. Ahora, el tiempo de masa la masa. ¿Está listo para esto? Bueno. Gotta think like you're making a pizza, eh? Just look chiquito, ¿es okay? Sí, not so big. I didn't realize that in the picture it looked big, pero it's actually pretty chiquito, eh? Keep on spreading. ¿Qué pasó ahí? Un poquito feo. A ver. Ahí está. Ahora it's pretty good, chicos. I think ahora like this is okay. Un poquito like así. Mi ojo size. Super chinito, finito. Y ahora, muy importante. The papa should be ready, no? Here's the papa.
Y we don't have the pizzería de papa. ¿Cómo se llama el nombre? Pizza papa. Pizza papa. ¿Qué es el pizza papa? So I'm gonna just smash it with my fuerza. Hulk pizza. After you smashing the papas, I said 2 cucharas de mayo. Necesito mayo. ¿Por qué? Yo marido a Argentina. 1 cuchara. Eso es más de una cuchara, mi amor. 2 cucharas. Me voy a quedar sin mayonesa. Bueno, mezclando. Porque la papa es super dry. Y necesito mayo para la humedad. Ahora muy bien, ¿eh? I'm saying boludeces. What would I do without mi esposita? I'll be talking straight to the camera. Sigamos. Primer piso y queso. Segundo piso hizo Francia. No, mentira. Segundo piso hizo papa con mayo. En tercero piso hizo otra queso. Otra vez. Y it's gonna be like a pancake shape, eh? Just put some quesito here. A mí me encanta cocinar porque you put love in here, you know? Your amor y tu corazón así, de energía del corazón así. Like. Y ahora el papa. Un poquito sticky, ¿eh? Yo pensé, es muy difícil sin Juli grabando el video solo porque yo no hablo un montón. Primero, no hablo español, like argentino. Segundo, I'm not a talkative person. What can I say? Bueno, en el tercer piso, más queso. The person who were doing this in the video made it look so easy. Esa chica mentira. Ahora, serán. Como la comando. Grab one here. Así. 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 Así, así, así. Como like when you making the empanada. ¿Ves? Doesn't need to be perfect actually because I'm gonna roll it all out anyway. So you just need to close it, chicos. No pensa mucho. Just pensa poquito. Sean valientes, chicos. Bueno. Y ahora I'm gonna roll un poquito more out to make it even and flat and un poquito more pancake shape. And then we're gonna cook it right away. Super bien. Así like this. Y ahora we're gonna cook in the sartén porque we don't have horno. Ahora preparando el sartén. Un poquito de meltila manteca. Manteca de ¿qué? ¿Cómo le? ¿Meletila? Manteca de latido de mi corazón. No, manteca derretida. Bueno. Manteca de letila. ¿Qué? Derretida. Derretida. Español siempre es difícil, ¿eh? I don't have the coso for putting the manteca even, so I'm using the spatula. Pero if you guys have it, try to make it like put it even, así, like this. Esta sartén en the media fuego y ahí está. Put it in. While you're doing that, put the manteca, latido, Derretida. derretida. Put it on the top. And paint it like bonito. Lala, Papa's working, eh? You gonna record? No creo. Bueno, so while this is getting ready, I bet right now it's un poquito like brown down there. No, un poquito más. Cook it until the masa is marroncito. When there is marroncito, like now, flip it. With the confidence. Yeah. I gotta run out of things to say. Ahora tengo hambre, muy like calor, me cansé. You need to be a serious chef. I'm super serious. Sí. Flip it one more time.
Then let it sink un poquito with the heat. And then otra más, and then ya está. I think it's getting ready. ¡Tengo hambre! Ya está. One more time. Una más. Cooking is amor. You gotta love the process. You don't love the process, you are not cooking well. Ahora move to the queso. Wow. Wow. It's eating time. Bueno, chicos, we have now a judge. Y ¡Aparecí yo! Wow. Me extrañaron un montón. mira this ACM. Bueno. Tiene re buena pinta. ¿Listo? Sí. 3, 2, 1. Está re bueno. How is it? Is it good? Es muy fácil, chicos. Gracias, chicos, por mirar el video. Y gracias para poner me gusta, obvio. I think it was pretty successful for the first try. And I hope you enjoyed the process of doing it. Send pictures. It's all about sending amor y just trying. It doesn't need to be perfect. Recuerden, chicos. Bueno, nos vemos el próximo video de Comida con Who. ¡Woo! ¡Chao, chi! Ay, chica rico, ¿voy a con hoy? Sí, ¿no? Sí, I think. Pude más yo otra vez.